هل لديكم رسالة مباشرة إلى الميليشيات هذه؟ هل لديكم شيء لتقولونه بشكل مباشر الآن؟ Do you have any direct message to those militia to say it right now? My message is to the people of Iraq, and that message is the coalition is here at the invitation of the government of Iraq to help you permanently defeat ISIS. رسالتي للشعب العراقي عامة هو أن وجود قوات التحالف هنا موجود عند طلب الحكومة العراقية لهزيمة داعش. And that is our goal, that is our commitment, that is why we are here. وهذا هو هدفنا وهذا هو إذا لا رسائل للميليشيات. So you don't have any message to those militias? We are here to support the people of Iraq. Those outlaw groups, they can speak for themselves and they don't want to speak to me. نحن هنا لمساندة الشعب العراقي. هذه المجاميع الخارجة عن القانون يستطيعون التحدث عن أنفسهم، لكنهم لا يستطيعون التحدث بالنيابة عنا.